Мортаза Рәхимов турында эш яҙам. Үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ. Мин Байгилдина Сәлимә Альберт ҡыҙы. Тормошом менән мин Күгәрсен район Тәүәкән авылынанмын. Һәм ошондай шәхес менән бер авылда тыуып үҫкәнемә бик шатмын һәм бик ғорурланам. Мортаза Гобәйдулловичты беҙ бала саҡта, беҙ үҫкәндә инде ул Өфөлә йәшәй ине. Әлбиттә, беҙ аны ул бала саҡта ул хәтле күрмәнек, тик яҡшы яҡтан ғына ишетә белә инек. Үҫеп еткәс, ошо Хәйбулла районына эшкә килгәс инде мин журналист булараҡ район гәзитендә эшләнем оҙаҡ йылдар. Уның Мортаза Гобәйдуллович Хәйбулла районына килгән һайын эш сәфәрендә мин аны оҙатып йөрөнөм. Ул ваҡытта инде мин аның менән бик яҡындан таныш булдым инде. Һеҙ уны ниндәй шәхес булараҡ телгә алыр инегеҙ? Мортаза Гобәйдуллович бик кешелекле һәм кеселекле кеше булды. Балалар менән балалар телендә ябай аралашты, килһә, ябай халыҡ менән ябайса итеп аралашты. Өлкәндәрҙе бигерәк яратты ул һәм балаларға һәр ваҡыт хәлдәрегеҙ нисек, мәктәптә нисек уҡып йөрөйһөгөҙ, тип һәр ваҡыт улар менән матур итеп һөйләшер ине. Ул бит инде килгәндә һәр ваҡыт социаль объекттарҙы асҡанда балалар күп ҡатнаша торғайны. Улар менән матур итеп аралашырға ул һәр ваҡыт ваҡыт тапты. Мортаза Ғөбәйҙулла улының ауылдашы булараҡ тағы ла нимә әйтер инегеҙ? Мортаза Гобәйдулловичтың ауылда йәшәгән туғандары хаҡында һүҙ әйтер инем мин бернисә һүҙ. Гәрәй бабай һәм шулай уҡ Сәфәр ағайлар, улар бик эшһөйәр кешеләр булдылар. Һәм Гәрәй ағай Мортаза Гобәйдулловичтың ағайы, ә Сәфәр ағай уның ҡустыһы булды. Һәм шулай уҡ мин уларҙың атаһы Ғөбәйҙулла бабайҙы һәм Ғәлимә инәйҙе, әсәһе Ғәлимә инәйҙе бик яҡшы белә инем. Беҙ Ғөбәйҙулла бабайҙы Ғөбәйт бабай тип йөрөттөк инде. Ауылдаштары араһында абруй ҡаҙанған ағай булды ул. Һәм бына ауылда берәй сетерекле мәсьәлә килеп тыуһа, туҡтағыҙ әле тип, Ғөбәйт ағай менән кәңәшләшәйек тип әйтер ине өлкәндәр ул ваҡытта. Һәм шул булып бит инде аның шул тиклем аҡыллы һәм теге ауылдың нимәһе тип әйтәйем икән, аҡһаҡалы икәнен күрһәтә ине үҙенсә. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Зөлхизә, үҙеңә ҙур уңыштар теләйем. Артабанғы сығышың һинең бик уңышлы үтһен.